بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби. Барааталъул сордоги тӀаде бачӀунеб бугелъул, цебехун гьабулеб букӀараб кинниги цадахъ данделъун, мажлис гӀуцӀун, исана гьабизе санагӀалъиги рекъолеб гьечӀелъул карантин букӀиналъ, гӀемерав чиясул суалал рачӀунел руго, Ясин цӀализе лъаларел чагӀаз кин гьабилеб ва щиб гьабилеб абун. Гьединаб мехалъ нилъеца пайда босизе ккола Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьурал нилъер заманаялъул нигӀматаздасан. Нилъеда лъала гьеб карантин лъазабигун цадахъ нилъер улкаялда байбихьана цӀалигицин гьабизе дистанционный къагӀидаялъ, хӀатта жеги бича-хисигицин гьеб дистанционно гьабулеб буго. Гьединго гьел гӀилмиял данделъаби, гӀодор чӀеял, цинги гӀилмиял дарсалги дистанционно гьарулел руго. Чанго объявление лъазаби бихьана гьелда кьун муфтияталъулги, гьеб барааталъул сордоялъ Инстаграмалъул страницаялда муфтияталъул букӀине буго прямой эфир, гьеб Ясин цӀалулеб, гьелъухъ гӀенеккизеги бегьула, гьебги цӀалиялъул бакӀалда чӀела. Гьеб интернет цинги хӀалтӀизабизе лъаларел яги интернет хӀалтӀулареб бакӀ бугонани, жибго гьадинго телефоналдасан гӀенеккун, цинги диск лъун гьелъухъ гӀенеккун, гьедин гьеб Ясин цӀалани, гьебги гьелъул бакӀалда чӀела, иншаллагь. Гьанже гьебги лъаларел, гьебги хӀалтӀизабуларелги рукӀунелъулха чӀахӀиял чагӀи хасго. Гьанже гьез кин гьабилеб абуни, гьезги ургъел гьабуге, нилъеца гьанжелъизегӀан цинги гьединал данделъаби гьарулел рукӀана, цадахъ данделъун, цадахъ гӀодор чӀун. Гьанже карантин букӀиналъ рес кьун гьечӀелъул, нилъее гьабулеб букӀараб кинниги кири хъвазе буго Аллагьас. Щайгурелъул, Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا مرض العبد أو سافر». Лагъ унтараб мехалъ, яги сафаралда вугеб мехалъ, «كتب الله له ما كان يعمل صحيحا مقيما». Аллагьас эсие хъвазе бугила кири, жив рокъов вугеб мехалъ, жив унтичӀого сахго вугеб мехалъ гьабулеб букӀараб кири Аллагьас гьанжеги хъвазе бугила эсие. ХӀадисалъе шархӀ гьабун, баян кьун Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: жив унтун вукӀинчӀев анани, жив сафаралда вукӀинчӀев анани, жинца гьеб гӀамал гьабизе букӀарав, Аллагьас гьесие унтун вукӀиналъ, сафаралда вукӀиналъ гьабураб кинниги кири хъвазе бугила гьелъул абун. Иншаллагь, Аллагь, гьелдаги хьул буго Аллагьасда. Гьелда тӀадеги, хириял бусурбаби, нилъеда лъазе ккараб жо, гьеб Ясин цӀали гуро бищун кӀвар кьезе ккараб, бищун ургъел гьабизе ккараб жо барааталъул сордоялъул. ГӀалимзабаз хъвалеб буго, Ясин цӀали гьеб бугила хаслъи гьеб барааталъул сордоялъул. Гьелдасанги жеги кӀвар цӀикӀкӀараб буго гьеб сордо чӀаго гьаби Аллагьасе гӀибадаталда. Гьеб сордоялъ хӀалкӀванагӀан дугӀа гӀемер гьаби, Аллагьасда гьари, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатги буго. Имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, хъвалеб буго: лъагӀалда жаниб жиндилъ гьабураб дугӀа нахъ чӀвачӀого къабул гьабулеб щуго сордо бугила. КӀиябго гӀидалъул сордоги, рузманалъул сордоги, Ражабалъул тӀоцебесеб сордоги ва гьединго ШагӀбан бащалъараб барааталъул сордогила абун. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб хӀадис бицараб буго Ибну Мажагьицаги, гьединго Мунзирияс ат-Таргъиб ва Таргьиб тӀехьалдаги: «إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها». ШагӀбан бащалъараб барааталъул сордо бачӀараб мехалъ, нужеца гьелъул сордо чӀаго гьабе Аллагьасе гӀибадаталда. Нужеца гьелда хадуса нахъияб къоялъ кӀалги ккве. ХӀакълъунго, БетӀергьан гьеб сордоялъул бакъ тӀерхьигун рещтӀуна дуниялалъул зобалазде, ай Аллагьасул рахӀмат рещтӀуна дуниялалъул зобалазде, гьеб мехалъ цинги Аллагьас абулила: «ألا من مستغفر فأغفر له، ألا مسترزق فأرزقه». ГьечӀищ цохӀониги чи, гьечӀищ щивниги чи жинца мунагь чури тӀалаб гьабулев, дица эсул мунагь чуризе букӀине? ГьечӀищ щивнигӀаги чи ризкъи тӀалаб гьабулев, дица эсие ризкъи кьезе букӀине? «ألا مبتلى فأعافيه», гьечӀищ щивнигӀаги чи жив балагьалде ккарав, къварилъиялде ккарав, дидаги гьарун, дица эсдасан балагь тӀаса босизе букӀине? «ألا كذا، ألا كذا، حتى يطلع الفجر», гьечӀищ гьадинавги, гьадинавги абун Аллагьас абулеб букӀунила рогьел баккизегӀан. Гьединлъидал, хириял бусурбаби, гьеб сордо чӀаго гьаби кӀудияб кӀвар бугел суннатаздасан ккола. Сордо чӀаго гьабилъунги букӀуна. гӀемерисел гӀалимзабазул пикруялда, рагӀиялда рекъон, бащдаб сордо тӀаде дагьабги цӀикӀкӀизабун чӀаго гьабунани. Ай, маркӀачӀул как ахӀаралъа рогьел баккизегӀан гьоркьоб заман кӀийидаги бикьун, цо дагьалъ тӀадеги цӀикӀкӀизабунани гьеб сордо, сордо борчӀараблъун букӀуна. Ва дагьабги кӀвар кьезе ккараб жо цогиги, хириял бусурбаби. Нилъеца гьанжелъизегӀан гьединал гӀужал, гьединал сардал нилъеца кӀодо гьарулаан цадахъ данделъун. Гьединал сардал чӀаго гьаризе нилъее кумек гьабулаан гӀаммаб мажлис гьабулеб букӀиналъ, гьелъ ахӀулаан нилъее мажлисалде, яги жамагӀаталъул гӀемерисел чагӀи гьенир рачӀунел рукӀиналъ, мун вачӀинчӀони дуде гӀайиб щолеб букӀиналъ, гьелъ нилъее кумек гьабулаан, гьелъ нилъ гьенире ахӀулаан. Гьанжесеб хаслъи буго, гьанже вуго мунго дудаго хутӀараб заман, гьанже дур гьабураб гӀамал букӀуна ихласалда гӀицӀав Аллагьасе гӀоло, цоги батӀияб мурадал гьечӀеб мехалъ. Гьелъ гьединал сардал ва гьелда релълъарал хутӀаралги Аллагьас чӀаго гьаризе нилъее тавфикъ кьеги, къуват кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.